Buen día, video rápido y concreto. ¿Dónde conseguir efectos de sonido? El lugar más fácil es YouTube mismo, que tiene efectos de sonido sin copyright. Voy a YouTube, estando en mi YouTube. Voy a YouTube Studio, ya que necesito una cuenta de YouTube para tener YouTube Studio. En YouTube Studio me desplazo hacia abajo, ahí tengo biblioteca de audio. En biblioteca de audio tengo música gratuita, es la música que yo puedo poner en cualquier video sin que me cobren copyright. Vamos a un ejemplo. Ahí la probé escuchando. Y efectos de sonido. Ahí pruebo cualquier efecto de sonido. Y si me gusta, simplemente pongo descargar. Y listo, ya tengo mi efecto de sonido. Otro lugar para conseguir efectos de sonidos es el sitio Freesound. Freesound tiene un montón de efectos de sonido. Por ejemplo, busco efectos de sonido León. Ahí encontró el efecto de sonido León que justo estuve probando hace poquito. Vamos a lion.rar. Y ahí tengo el sonido. Obviamente tengo que abrir una cuenta para poder descargarlos. Bueno, eso es todo. Si te gustó mi video, danos un like o suscríbete. La idea es hacerlo lo más rápido y concreto posible.